Une des conditions de l'innovation, une des conditions, les meilleures conditions d'innovation, c'est de s'enrichir de bonnes idées. Les idées ne viennent pas d'elles seules, mais elles ne se créent pas du vide. Une bonne idée, qui connaît un nasab ديالها. صبا ويما. C'est quelque chose اللي كبرت فيه. فين كبرت؟ كتكبرش في un écosystème ou là, un environnement les Oreka qu'ils sont en train de nous inculquer chaque fois, surtout pour les enfants. Quelqu'un, Isaac Newton, était assis sur l'arbre et une pomme est tombée dessus. Ça fait, il a trouvé l'idée. Mais j'avoue, Isaac Newton, tout l'effort qu'il faisait avant, toute l'ingéniosité d'Yalo, le processus, taf Oreka, taf, كل شيء كيسين تفاحة تطيح، تفاحة ما كتطيحش، خصك تطيحها، خصك تحرك شجرة. L'innovation, les idées, c'est ça. Donc, avec beaucoup de lecture, avec beaucoup d'enrichissement, on a beaucoup d'idées, et avec les idées, il crée, il génère de bonnes idées, il génère de l'apprentissage, il génère de l'expérience. Sinon, tant qu'on est appauvri. جيب الشجرة اللي بغيتي قطع عليها الماء اش غتبقى غدير لك واحد الوقت جيب الشجرة اللي بغيتي ce sont des ressources l'input فيهم l'input ديالك c'est ça. Chat. Les champignons. Oh là là, c'est encore mieux parce que les parasites, il n'y a que ça. La désinformation, le manque d'information, je ne sais pas. Il faut que les ondes d'ombre font qu'ils créent le parasite. Là où c'est pas éclairé, là où c'est pas débattu. Lorsqu'on laisse les tabous, c'est ça le vie qui est bon, c'est pour ça que dire que la lecture, c'est notre niveau d'approvisionnement qui change les choses. Bon. J'ai dit que voilà, disons, de l'ordre d'idées. Je reprends un peu ce qu'on a fait, juste je le résume parce que je voudrais bien partager avec vous disons, quelques conclusions par rapport à la situation du Maroc en général, des administrations et des départements publics en particulier par rapport à l'ouverture et à la mise en exploitation de la donnée, de la valorisation de la donnée. En tant que... Je vous pose la question. Pourquoi on est en train d'analyser, on est en train de discuter, on est en train de débattre de l'exploitation de la donnée, de l'utilisation de la donnée, de la valorisation de la donnée dans un cours d'accès à l'information? Est-ce que vous aurez imaginé que l'accès à l'information, une formation qui est concernée par cette thématique, aurait, disons, débouché sur la thématique à dit, valorisation de données? Qu'est-ce que vous en pensez? Pourquoi on peut, déjà on parle de l'accès à l'information. C'est quel intérêt pour accéder à une information, à une donnée? Sinon, c'est pour prospérer. Hein? C'est pour l'usage. Un usage. Oui. Sinon, ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien. Ça sert à rien. Exactement. Ça sert à gonfler. On connaît énormément d'informations. Trop d'informations. On est noyé, l'overdose de l'information. Et vous savez que le taux de toxicité de l'information, il y a un taux de toxicité. Et là, je critique pas Al Jazeera ou autre chose ou خد اللي بغيتي اي قناه n'importe بقى تفرج بقى تبومباردا بقى تسمع لي زاناليز الناس وانت ما تخدمش عقلك واخا vers la fin de la journée غادي تولي ان كيتيقولوا un analyste passif. Avec le temps tu perds même le contrôle de savoir واش هاد l'information ماشي هاد l'information. Le contrôle بيجي يجيو لي كوشمار وبيجي يبداو راكم عارفين الاوفردوز هذا هو لي سيمبتوم ديالو لي زالوسيناسيون سي كوم الاوفردوز الله ينجينا ديال l'autre overdose. Donc il faut faire attention. On est là c'est pour dire que voilà l'information. Juste une petite question concernant la terminologie. Est-ce qu'on parle de données ou d'informations? C'est quoi la différence? Je pense qu'on a parlé l'autre fois. On a parlé l'autre fois et on parle précisément de la donnée. ما هضرناش على l'information لحد الآن واقيلا حتى واحد ما شافنا كنهضروا على l'information et on a expliqué pourquoi. On a dit que l'information c'est فيها واحد une autre couche de contextualisation اللي peut
Bien sûr, si la machine elle est bonne, si le modèle elle est bon d'exploitation, ça donne un résultat يعني, très bien. Donc, déjà l'information, ce qu'on a appelé tout à l'heure, c'est dont on a discuté. Ça commence l'influence, ça commence un peu la manipulation. وفين كتكبر في knowledge فاش كتزيد وتصفى مزيان. C'est lorsque le processus décisionnel, je peux vous dire que comme جربينا كاملين données فلان مثلا سي ياسين نقول مثلا سي ياسين جا في 9 قلق سماين 9 قلق سماين données اوكي واخا en général انا ماشي نبدا انا جا في 9 قلق سماين en général la formation commence في 8 ونص انا نزيد ياسين كيجي دائما في 9 قلق سماين La formation en général commence في 8 ونص. Vous comprenez quoi? C'est un récidiviste. Alors en vrai, d'accord. Alors, est-ce que ça n'influence pas une décision par la suite? Ouais, ماشي très ponctuel. هذا البوان هذا il faut le corriger عندك. ما عرفتش شنو باش عندك شي بروبليم في الدار ولا شي حاجة. Regardez comment je peux traiter Donc, la prochaine fois, tu postules pour un chef de service ou là tu postules pour le point عندك celui avant. تبارك الله très compétent. Tu poses très critique في les remarques ديالك mais هذا le point il faut l'améliorer. العام الجاي ان شاء الله الله يعاونك. Vous voyez? احنا on est en train ما قلت والو انا من عندي راه هذه c'est une grille كبر كناناليزيو. Donc غير باش نقول لكم دابا on traite la donnée on traite ودابا هذا c'est un niveau un peu personnel. دابا نشوفوا dont ont besoin les entreprises في l'utilisation ou le citoyen. Citoyen سي محمد البارح فكرنا قلنا واحد لو تيرم زوين il faut respecter l'intelligence des citoyens. زعما زوين هذه القضيه يعني راه قادر يربط بين لي دوني. غير عطيه مثلا شحال تكونسوما عطيه له شيف بغيت راه تبارك الله قادر يقول لك بان هاد لا ريجيون ماشي هي هاد لا ريجيون يعرف يدير لي ديفيرون بلا ما تفكروا كو هادي وهادي. Surtout lorsqu'il est averti, lorsqu'il est derrière, il veut utiliser ça pour un business model concret. Alors je ne vais pas tarder, je vais vous demander par rapport à hier s'il y a des choses à on peut les aider. Aujourd'hui je vous communique un peu comment ça va se dérouler. Je vais prendre jusqu'à la pause le temps pour discuter un peu l'analyse ديالنا clôturer ونحطوا له une cerise là-dessus باش نساليو هذه ديال l'analyse وديال l'exploitation de la donnée avant de passer مع سي زهير pour discuter un peu la gouvernance ديال la donnée ou le big data ونشوفوا ثاني le volet الاخر ديال en fait opérationnel technologique ديال هاد le big data et comme ça on aura l'image complète. Alors ماشي très clair mais il est complète. Pour s'en approcher il faut de l'effort. Donc رحنا زومينا شفنا l'image d'abord. Vous ne ratez rien في la donnée. شفتوا le contexte transformation digitale ياك شفتوا les contraintes qui gèrent ça mondialement شفتوا l'enjeu derrière la valorisation de la donnée. ما بقاتش غير la donnée انا غادي نخرجها et je m'en fous qu'il soit utilisé ou pas, j'ai fait ce qu'il faut. Je fais les côtés, les sensibilités que ça peut créer. Je tire l'image sur soi, sur combien je suis ouvert pour mes données que je produis, que je mets énormément d'efforts pour produire. Je tire comment ils sont perçus parce que là, la perception de ma perception et sa perception, il y a le gap, il y a toute la fracture, il y a toute ce fossé qu'il faut réduire pour dire باش الحاجه اللي غنخرجها تكون بيرسو حاجه تكون فالوريزي كنضرب تماره كنجمع الناس كنبني ايكو سيستيم وحتى ما كيشوف هذا الشيء. Je passe énormément de temps dans les réunions, je passe énormément de temps dans la production des versions 65000 versions باش يخرج ان رابور اللي كتكون في اكزيكوتيف سامري اللي هو اللي غادي يدوز للوزير حتى حاجه ما كتبان في الاخر حتى حاجه كلشي كيترمى كلشي كيتلاح باش نكونوا كونسيون. اش كيشوف لو كليون اش كيشوف لو سيتويان كيشوف التماره كيشوف لاوتبوت كيشوف لا فالور
Pourquoi pas travailler directement sur la valeur? Pourquoi pas travailler directement sur ce qu'il veut exactement, monsieur? Ce qu'on appelle des méthodes agiles, des méthodes. Comprendre ce qu'il veut exactement et ne pas gaspiller du temps sur la chaîne de valeur qui n'en rapporte rien. Le traitement, j'essaie que d'anticiper. Donc, كاينه شي تعقيب شي حاجه؟ تفضل. كاين دابا غير مثلا في هذا لا ترانسفورماسيون ديجيتال دابا الا بغينا نبداو ولا بدينا ولا باش غادي نبداو. انتوما 2 sur 5 باش نفكرك وي وي انت 2 sur 5 البارح سي زوير البارح ايزون في واحد لوتو اسسمنت سيلف اسسمنت داروا فيه sur 5 l'échelle de 5 احنا on a évalué le degré d'ouverture de leur département, de leur administration. On a discuté certains aspects, la présence sur les réseaux sociaux, l'échelle de maturité, c'est-à-dire présence, communication, interaction et puis collaboration. Et on a dit, tenant compte de ça, d'une façon globale, comment vous pouvez vous projeter et dire comment vous évaluez sur une échelle de quel est en a 2, quel est en a 1, quel est en a 5. Quel 5. Tout le respect. 5, qu'est-ce que ça veut dire? ونزل الخطه ديالي ونمشي نعس في ان دومين كي ايفولي بواحد لا فاصون ايماجينال مع 5 سي اور سوجي مع افيك تو مون ريسبكت. المهم هذه لا هي شوف قالت لك زعما لا ما عرفتش انا لا اكزاكتومون ما عرفتش شكون اللي قالها ولكن لا قلنا رحنا ماشي في الكوت ديفوار. عرفتي نقول لك واحد القضيه كاينين دي بيي اللي مع ليكزامبل انا جبت ليكزامبل ديال لي زاغريكولتور كيجبدوا كيعرفوا كيولي عندهم موزايك ديال اشنو واقع في البلاد لي كولتور اللي بداو امبلونطاو وكيشوف وكيقدر يقول هادي راه ولاو منها اسي ترو ولا هذا دونك ممكن نمشي انا نديري. كتلقى حنا عندنا العام اللي كيولي عندك الليمون بدرهم ولا 10 ريال ولا كاع كيتجوتا واحد العام عاوتاني كيولي عاوتاني كيطلع كيولي فايت 10 دراهم وكتلقى ديك هذا ترو دونك كيولي عند لاغريكولتور ترو دو ريسك دونك ممكن يرميها مونك بعض دانفورماسيون. المرات كيكون العام ديال رمي الدلاح العام ديال رمي الليمون العام ديال المهم افيك تو مون ريسبي. المهم تنهضروا هنا في باش نقولوا فين ممكن يوصل شنو هما لي بيرسبكتيف 5 سيتادير 5 صافي سالينا ياك سالينا. اون اي اور سوجي لا on s'est transformé on a oui. d'accord. لا دابا لا كيسيون ديال nos deux collègues ديال لونتريد ديال المينيستير المينيستير اسمح لي. دابا هاد لا ترانسفورماسيون ديجيتال دابا باش غادي نبداو كيفاش غادي نبداو هذه هي لا كيسيون. دابا يعني غناخذوا مثلا غير واحد لونتيتي مثلا كيفاش غادي تبدا وعاوتاني ندوزو الجلوباليتي هاد لي زونتيتي كاملين هاد لا ترانسفورماسيون مثلا ديجيتال مثلا في المغرب كيفاش زعما كيفاش التصور ديالكم زعما يعني ولا كيفاش هذه هي لا كيسيون. يعني في الاول غنزوميو على واحد لونتيتي مثلا ديالنا حنا مثلا احنا بغينا نديروا الترانسفورماسيون ديجيتال شنو خاصنا نديروا واخا احنا بدا صافي هادشي مزيان تقدر ديمارش ديمارش وي ديمارش ومن بعد مثلا لان من بعد مثلا في لا ترانسفورماسيون ديجيتال ما يمكنش تمشي بوحدك خاص كيفاش هاد كاع لي زونتيتي مثلا جينيراليزي ولا كيفاش يعني شنو هي هاد لابروش كيفاش واش غيبدا مثلا كل بحال دابا مثلا غنقولوا مثلا واش كل اونتيتي مثلا كما كنقولوا مثلا عندك واحد البلاتفورم كل واحد كيدير واحد شويه والكوميل ديال ديك شويه كيعطيك بزاف. سي فوتر افي؟ لا غير لا كيسيون لا غير لا كيسيون مازال زعما غير لا كيسيون زعما واش يعني لا ديمارش ديال هاد الترانسفورماسيون ديجيتال واش كتمشي في هاد لو سونس يعني مثلا غناخذوا مثلا هاد المينيستير ا والمينيستير بي وهذا كل واحد كيدير شويه حتى غادي نوصلوا مثلا لو بيي في واحد النيفو ديال هذا ولا يعني لو بوين دو ديبار كيفاش. كان واحد القضيه سهله علاش ما يكونش عندي ديسكور رويال في واحد جو سي با في واحد النهار 9 الليل يقول لك غدا صبحوا ترانسفورما ديجيتال. لا ولكن راه هضروا على هذا الشيء راه هضروا على هذا الشيء راه هضر في الاخر على سميتو على ان الادارات خاصها تمشي في تبسيط المساطر الاداريه يعني راه لو ميساج واضح. بوا سا مارش با لا زعما راه عاد هضروا عليه مؤخرا. تفضل
دابا شوف هو première chose بدا السلام عليكم كل شيء. انا ما جي با eu l'occasion d'être avec vous les 2 derniers jours, ولكن جو بونس كاين واحد المساله اللي خصنا نفهموها, هو انه quand on parle de stratégie كاين un certain nombre de C'est bon? Donc, il y a un certain nombre de préalables. Alors, nous ne parlons pas sur les préalables. Il a parlé de la stratégie. La première chose que faire une stratégie, c'est d'abord de faire un audit. Donc, nous savons chaque. Prenons dans le contexte d'un département ministériel. Première chose, c'est d'abord de faire un audit de maturité digitale. L'audit, c'est ce qui sort. La digitalisation, c'est ce qu'est-ce qui est fait, qu'est-ce qui n'est pas fait. Donc, cet audit, il va se faire sur un certain nombre d'axes. Parmi les axes, il y a un axe data. Qu'est-ce qui est fait en termes de data? Qu'est-ce qu'il y a comme data? Quel est le niveau de qualité de cette donnée? Quel est le niveau d'acquisition? Quel est le niveau de gouvernance? Ou l'audit, donc, il y a la data, il y a les technologies d'accès, par exemple, il y a l'expérience citoyenne. Une fois l'audit qui est fait, donc ça c'est ce qu'on appelle un audit de maturité digitale. Une fois cet audit est fait, qu'est-ce qu'on fait? On essaie de définir les initiatives qui peuvent transformer, les axes sur lesquels on doit transformer le travail de l'administration. Et les axes, une fois définis, un plan d'action par action. Par exemple, je vous donne un exemple très simple, et je vais peut-être partager avec vous par la suite un schéma qui est utilisé par exemple par les cabinets de conseil, justement pour accompagner les étapes. Donc une fois, comme j'ai dit, l'audit d'air, une fois les grands points d'amélioration ils sont identifiés, on définit des initiatives. Donc il y a des initiatives qui sont très claires. Une initiative donnée, une initiative accès à l'information, une initiative expérience citoyen, une initiative transformation organisationnelle, une initiative culture de digitalisation. Une fois les initiatives qui déroulent, on déploie le plan. Bien sûr, on budgétise et on met en place une planification avec un système de management pour permettre d'exécuter le processus de transformation digital. Maintenant, un des éléments fondamentaux de ce c'est 2 choses. C'est premièrement la culture, l'humain. Je voulais exécuter la transformation des personnes. Et dans beaucoup de cas, il y a une résistance naturelle par rapport à l'adoption d'une nouvelle technologie ou d'un nouvel outil, etc. Un système de management de qualité qui déjà les règles que des systèmes par exemple de digitalisation pour l'accès à des documents administratifs. واحد السيد كيسترزق الله بداك الدوكيومون كي هذا يقول لك انا علاش نصدع راسي وندير هاد سميتو. Donc les blocages il faut les identifier très tôt. Et dans beaucoup de cas, et d'ailleurs c'est je pense des rôles de ces formations qui sont aujourd'hui en train d'être mises en place à différents niveaux, c'est d'abord de créer la culturation. La culturation pour dire premièrement, la digitalisation c'est pas un frein, c'est au contraire une opportunité pour le Maroc. La culturation pour dire que la data elle est au centre de toute stratégie gouvernementale. Quand on a la stratégie digitale, c'est une transformation sociétale. La data au centre, c'est-à-dire que je réfléchis de manière intelligente. Je réfléchis sur la base de réel. Beaucoup de décisions publiques, elles sont prises sur la base de feeling. Beaucoup de décisions, publiques, privées. Il y a les entreprises d'abord qui une décision stratégique, etc. Dans beaucoup de cas, il y a une donnée sur laquelle ils se basent pour construire la décision. La culturation aussi en termes de mindset. On a le mindset de la confiance. Est-ce qu'on fait confiance aux citoyens? Est-ce que le citoyen fait confiance à l'administration? Est-ce que l'administration fait confiance à l'administration? C'est un frein énorme dans le Maghreb. Je vais vous donner un exemple. Le Maghreb, l'État ne fait pas confiance à l'État. كتدخل في المغرب في المطار كتلقى واحد كيطبع لك الباسبور وواحد كيفيريفي ان داك اللي طبع لك الباسبور راه طبع لك الباسبور. C'est-à-dire que l'État elle doit vérifier ce qu'elle est en train de faire. Si on passe du temps à vérifier ce qu'on est en train de faire, on va avancer. Le citoyen, il a pris tous les documents nécessaires pour pouvoir lui donner un service. Donc, qui a la confiance, qui a la collaboration. Tout à l'heure, je pense que vous l'avez dit, il y a au niveau d'un département. راه ما كاينش شي ترانسفورماسيون ديجيتال اللي غدير غتقول واحد شنو غنديروا لا ترانسفورماسيون ديجيتال ديال المينستير ديال دي فينانس وغتقول بان صافي راه اون ساريت لا. نو راه خصها دير à l'échelle avec une collaboration entre tous les départements, avec une stratégie qui est concertée entre toutes les entités. Je ne vais pas rentrer dans les détails, mais aujourd'hui la gouvernance
de la digitalisation au Maroc, malheureusement, elle est confiée à une structure ce qui est très bien, sauf que cette structure, ça ne تكونش sous un département ministériel, ça تكون transverse par rapport au département ministériel, باش يمكن لها أن تكون عندها une stratégie concertée avec tout le monde. D'abord, aujourd'hui, il ne peut pas, il n'a pas d'influence. L'ADD n'a pas d'influence sur les ministères. Il a بغاو يتعاونوا معها selon leur bonne foi ou leur bonne volonté, تبارك الله، ما بغاوش يتعاونوا معها، يقول لها شكون نتوما؟ من أنتم؟ فهمتي؟ Donc, bon, ça, je ne sais pas si ça répond à la question. ولكن اللي بغيت نقوله هو أن dans une transformation digitale et bien sûr par ricochet dans une stratégie de données, لأن خصنا نعرفوا بأن la donnée elle est au centre. ما كاينش شي ترانسفورماسيون ديجيتال ما غاداش سور لا باز ديال لا دوني. دابا ولاو لي بوليتيك بوبليك في العالم كاين واحد لو سيستم كون ابل لا داتافيكيشن. شنو داتافيكيشن؟ هي انه ما يمكنليش ندير شي قانون الا ما كانش في لو نوايو ديالو اون استراتيجي دو دوني. شنو غندير باش ناكيغي لا دوني في هاد لو سيرفيس ولا في هاد لا فونكسيون؟ كيفاش غنتعامل مع هاد لي دوني؟ كيفاش غنستغل هاد لي دوني باش ناميليوري مون سيرفيس ولا كاليتي مون سيرفيس؟ كيفاش دونك quand on parle de stratégie digitale, c'est d'abord un audit, département par département. C'est deuxièmement un certain nombre de points à prioriser. Donc il faut prioriser, mais on ne peut pas faire tout. الواحد يقول غنبدا كمثال انا عندي مشكل ديال ان الناس لي سيتويان المواطن ما كيعجبوش لو سيرفيس. دونك غنقول غنتكونسونطرا دابور انني ناميليوري لا كاليتي دو سيرفيس. عندي دابا السيرفيس كنديرو سور ان سيت ويب، غنديرو سور ان ابليكاسيون موبيل، غندير ان اجون كونفرساسيونيل ان تشات بوت باش الناس سور واتساب ولا سور فيسبوك يقدروا يتحاوروا مع لادمينستراسيون، غندير الى اخره. دونك هذا هو المشكل ديالي. كاين اللي غيقول لك انا عندي المشكل سي دابور ان بروبليم دورغانيزاسيون دو بروسيس. انا لا بارتي سيتويان راه خدامه مزيان او ماشي هي لا بريوريتي، غنتكونسونطرا على مي بروسيس باش ناميليورهم. دونك خصني دي زوتي كي فون بيرميت دو فير دو business process management, les dérouler la gestion digitalisée de mes fonctions et de mes activités, etc. Une fois les initiatives définies, priorisées, etc., dès que ça a l'étape de budgétisation, ou comme j'ai dit, il ne faut pas oublier l'étape d'acculturation ou de transformation organisationnelle et culturelle. هذا هو plus ou moins le cheminement اللي كيدار في la plupart des stratégies digitales. ولكن كيف قلت إلا ما كانش derrière une logique concertée avec une logique de collaboration entre les départements. راه شي مرات حنا عندنا المشكل هو ان شي مرات في نفس المينيستير غيبين الدي سي وديريكسيون كومونيكاسيون او الدي سي كيكون المشاكل، او بين مع ديبارتمون افير جينيرو ولا دونك راه ما يمكنش زعما سا اونكور اون فوا غنبقاو نديروا لي استراتيجي اللي بغينا الى على فان لا كولتور نا با ايتي ترانسفورمي راه ما غنديروا حتى شي حاجه. اي دايوغ سي بور سا راه tout à l'heure سي اسامه قالها علاش حنا كنخرجوا شويه على النص. بون بوتيتر انا في لابارتي ديالي اي ويل كيب باي ذا بوك. لا علاش ما علاش ربما كنخرجوا على النص؟ لان لوبجيكتيف دو سيت فورماسيون او دولا ديال بيان سور il faut avoir les outils, il faut connaître شنو هي l'open data, il faut connaître les notions, comprendre شنو les processus pour transformer, etc. ولكن en même temps c'est aussi voilà, c'est aussi et c'est ce qui était recommandé et demandé en parallèle نفهموا les enjeux au-delà ونفهموا شنو هي لا ترانسفورماسيون كولتورال كي فايت نيسيسير بور كون ي اريف. الا ما درناش هذا الشيء راه غنبقاو نديروا لي زوتي ونديروا لا استراتيجي ونديروا لورغانيزاسيون ديالها وفي التالي حتى واحد ما اكزيكوتي. لا ولكن انا اكسبري نقولكم وخذوا الريفيرونس السورسين. هضرنا البارح على سيغتان شوز غنشوفوا لابليكاسيون ديالها. Là, on a pas la réaction de Zoher, il y a deux points. La première chose, de toute façon, là, j'ai vu un petit peu l'expérience maintenant au niveau du ministère de France, de Finances français. C'est pas vraiment c'est pas une réussite. C'est pas une réussite. Et c'est pas, par exemple, c'est pas un exemple. C'est pas un exemple à suivre. Et ce que vous avez dit, c'est pas un problème du Maroc, c'est un problème de l'ensemble des administrations publiques au niveau de l'échelle internationale. De toute façon, que ce soit. C'est un exemple. Je dis France. Exactement. Il y a d'autres exemples en Europe qui sont une réussite. Par exemple, les Pays-Bas, etc. C'est une réussite, une administration de données beaucoup plus avancée. La problématique, deuxième, l'ADD, elle doit être
ne doit plus relever d'un ministère. Ça, c'est un problème c'est un problème général de la prolifération des agences. Et on ne peut pas faire sortir les agences. Prolifération des agences. Oui, donc on ne peut pas faire sortir les agences du pouvoir politique. Il y a un problème parce que non, la responsabilisation politique, elle prime sur, parce que le décideur politique, elle prime sur. Il doit y avoir quelqu'un qui est responsable de quelque chose. Parce que faire sortir une agence, ça veut dire qu'elle n'est plus responsable devant le politique, elle n'est plus responsable devant le citoyen, elle n'est plus responsable devant n'importe. Donc, elle doit rester au sein d'un département, mais qui doit changer un petit peu sa stratégie d'intervention au niveau de l'ensemble des départements. Actuellement, parfois, on sent que l'ADD s'occupe de quelques petits projets de CDA, par exemple, Parafer, etc. C'est pas ça son rôle. C'est pas son rôle. Son rôle, c'est de la coordination entre l'ensemble des départements pour une bonne administration de données. Ça a la réaction, de réactionner. Peut-être pour clarifier, elle va sortir du politique. ما نقولش بان ça doit sortir du politique. شنو قلت بانه خصها تكون au niveau de la primature. D'abord, je vous donne un exemple. L'ANRT, qui est l'Agence nationale de réglementation des télécoms, qui normalement s'intéresse à un secteur. Aujourd'hui, elle dépend directement de la primature. Donc rien n'empêche, elle n'a l'ADD, elle dépend de la primature. Pourquoi elle dépend de la primature? Parce que l'ANRT, dépendant de la primature, elle a un rôle équivalent à un ministère. Elle a un rôle transverse, elle peut réunir le ministre, le Premier ministre peut réunir l'ensemble des entités pour dire الله يخليكم هادشي خصو يدار. واش فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ انا ما هضرتش على انها تخرج من لا بوليتيك. انا ce que j'ai dit c'est juste que d'abord l'ADD c'est un sous-département ديال le ministère du commerce, de l'industrie et des nouvelles technologies. Avec chaud, encore une fois, c'est pas Et qui continue de l'être. et qui continue de l'être. Avec ça n'a pas sorti de l'auberge الحقيقة. واش لا غير دابا نهضر معك l'ADD غتجي تهضر مع المينيستير دو فينانس. جيب لي المينيستر يهضر معايا. La première chose que le ministère dit, non, j'ai oublié le ministre. Donc c'est ça ce que je voulais dire. Je ne voulais pas dire que ça doit sortir de la politique. Le deuxième point اللي هضرتي عليه واحد القضيه خصنا نتفاهموا عليها وهذه دابا là aussi Expérience française. ياك C'est ça. لا فرونس هي اللي خارجه علينا. انا زعما نقولها لك باش ما نشرح من اللحم. هادشي راه كيتفيلم ماشي مشكل انا لا فرانكوفوني. الحمد لله c'est la coopération belge. Les Belges ils sont En fait, c'est l'exception européenne. C'est l'exception européenne. Pourquoi je dis ça? Parce que c'est pas une problématique de la culture française ou de la langue française, c'est une très bonne langue, une très belle culture. On a un problème de mindset français qui est connu. Je vous donne 4 ou 5 méfaits de la culture française. La problématique de la compétition au lieu de la collaboration. Ça, c'est très français. Le système français est un système, déjà dans l'éducation, est un système élitiste. Système les élites, les classes prépa, les classes d'ingénieurs, les machins, etc. Et il permet de créer, il pousse à une logique de compétition. Chez Anna, je connais des gens qui ont enseigné dans des universités au niveau mondial, en Chine, etc., qui m'ont dit les Français, c'est les pires quand tu les mets dans des projets, c'est les pires, c'est ceux qui ne collaborent pas. Donc, la culture de compétition, la culture de la centralité de l'État est une culture qui est très française. C'est-à-dire que France, tout doit passer par... Exactement. Le fait que le système est plus important que l'humain est très français. C'est très bureaucratique. C'est ingénierial. Alors qu'aux États-Unis, c'est l'humain qui prime par rapport au système. Donc, c'est juste pour dire, c'est pas pour dire... Ce sont plusieurs facteurs qui expliquent pourquoi, peut-être que ça peut marcher, ça peut marcher au niveau français. Je sais pas, parce qu'au niveau français, là, le modèle français, il y a beaucoup de choses qui sont en train de se passer aujourd'hui. Il faut les innovations, il faut les plateformes, la transformation digitale, c'est énorme. Ce qu'on dit, c'est que l'expérience, on ne peut pas la prendre telle qu'elle, on ne peut même pas la suivre parce qu'on est autre. Et bien là, on est autre, on n'est pas leur héritier. Là, oui. Bien sûr, là, on est d'accord. Très général. Si tu remarques, les pays qui ont le plus avancé, je prends l'Afrique, pour prendre l'Afrique, les pays qui ont le plus avancé, c'est des pays qui sont plutôt anglo-saxons. Rwanda, Kenya, il se démarque parce qu'il est plus adapté à la culture de la transformation digitale et à la réalité de ces pays. D'abord, tu as un pays qui est dérégulé, ou alors quand tu appliques des régulations, automatiquement il va y avoir une fracture. Ou l'inverse. Donc, moi je pense que Zama, on a intérêt à trouver notre propre modèle. Ce que je dis, c'est juste qu'il ne faut pas copier. Aujourd'hui, parmi les choses, c'est important. On termine cette parenthèse. Là, mais parmi les choses qui posent problème, c'est qu'on ramène des cabinets internationaux. C'est Zouher, les 2 jours ما درناش كاع في السياسه شاهدي صافي.
لا بحال هكا tu ramènes À moins de store, le Parlement, les relations, l'information, l'utilisation, par ça, on n'a pas évoqué, pas du tout. Le mot politique, je ne le connais même pas. Là, ce que je voulais dire, c'est que quand tu ramènes un cabinet international qui a un agenda, je ne vais pas parler de nom, ou quand tu ramènes un cabinet, le cabinet, il va prendre des modèles, des benchmarks, qui gibent des gens qui ne sont pas forcément très expérimentés, qui gibent qui un benchmark, des documentations à l'international, qui disent le modèle, on va copier, on va le Maghreb. Si tu n'utilises pas des gens ancrés dans la culture, la réalité, la tradition marocaine, qui sont capables de prendre les valeurs, la société, indépendamment, je ne parle pas mais la structure sociale, les valeurs sociales, ou باش ترانسفورمي راه ما غاديش ترانسفورمي حيت في التالي راه هضرنا في التالي تو ريفيان على كولتور تو ريفيان على او مايند سيت تو ريفيان دونك هذا الشيء ما غاديش يمكن لك ترانسفورميه باغ ان موديل كي ايتي في اون فرانس ولا اوز ايتازوني ولا هذا سا فاي ترانسفورمي باغ دي موديل اللي غتبني على لي شوز اللي غتشد لي شوز كولتوريل اللي حنا نقدو نبنيو عليها ونترانسفورميها ونامليوريها وهذا ونزولوا لي شوز اللي كي En tout cas, c'est Zouhair, je suis très fier. On a pu recentrer toute la formation sur la donnée et sur l'accès à la donnée, la transformation digitale. رجعناها الكونتكست ديالها ما بقاش كيسيون ديال اوبن داتا دير لي داتا هنا خرج تكست دو لوا هذا تي يوتيليزي ما درت بلاتفورم انفستيت في البلاتفورم لا فري كيستيون علاش لو بوركوا et l'utilisation de ça, et ça, est-ce que ça aura un impact sur le développement de ma patrie ou là. C'est pour ça qu'on تبارك الله عليك على لا كيسيون. سي زهير تسمح لي ماشي ندير واحد الخريطه بوليميك قبلوا عليا ولكن عندي ديك كريتيك عليها وانتم غادي تعاونوني فيها. Des instances internationales parce qu'on on produit rien. زعما عاديه يعني تدخل باي بي واحده اخرى في جوجل غيدير لك الصحراء ما كاينش زعما باش نكونوا كلير. الوغ بغيتكم تاخذوا هذا الاوبن داتا بارومتر. اوبن داتا بارومتر هذا c'est une instance internationale كدير لا كوليكت ديال لا دوني ديال لي براتيك وكتنوطيهم. ريغاردي هاد اخر حاجه دارت سيتي en 2016. الوغ منين جبت انا الخبر ديال هاد اوبن داتا بارومتر pour vous parler d'une façon franche هادي من اخر rapport d'évaluation de la Cour des comptes. D'accord? Ils ont évoqué exactement la source, ou j'ai la source telle qu'elle qui m'a évoqué, mais j'ai la source quand je l'ai vu, j'ai dit voilà le positionnement du Maghreb. نعم؟ لا 2016 هذه آخر حاجة كانت في 2016. Maintenant, ce qu'a fait, c'est un travail très louable اللي دارت la Cour des comptes, وأنه ils ont actualisé les données اللي هنا. ولا كونستاتاسيون ديالهم هو أنه لا زالت شكون اللي يكمل؟ دار لقمان على حالها من 2016 لدابا. Je vais vous dire de quoi s'agit-il. Il s'agit de certains disons axes qui n'ont pas évolué. Certes, beaucoup de choses ont été faites, ولكن point de vue مع bâtir une confiance مع le citoyen مازال une présence effective collaborative مازال une présence territoriale وهذا هو هنا مربط الفرس وغادي نركزوا عليه parce que la donnée من البارح il y a 2 jours on pose la question entre données et information et on a dit que la donnée il perd sa valeur s'il n'a pas certaines caractéristiques. غنشوفوا هاد les caractéristiques. Une de ces caractéristiques هو أنها réelle, complète, granulaire, assez granulaire, c'est-à-dire assez détaillée pour disons informer sur la situation. Qui peut faire ça? Wesh, le gouvernement central ou là les organes ou là les établissements territoriaux et régionaux. Qui peut faire ça? Je connais en direct sur le terrain. Comment récolter l'information? Parce qu'avant de disposer de l'information et l'utiliser, il faut la récolter, il faut la collecter. Mais on a régionalement des initiatives qui permettent de faire ça. Alors, par rapport aux autres pays qui disent une transformation digitale
ديال السيكتور بيبليك ولا de la nation dit des initiatives كما قال السي زهير قبيله des initiatives réussies consolidées des success stories ici et là qui sont consolidées et qui vont donner donc هاد البروبليماتيك ديال لا دوني راها او سونتر لا كولور تما ديك لا نيونس راه ما بين 0 حتى ل 100 حنا ماشي شي حموريه ياك il paraît que ماشي شي حمور Oh, merci d'abord. Est-ce que c'est une très bonne remarque. اللي كتقولنا بعدا comment lire بحال هذا الشيء. ياك حنا si vous permettez on peut aborder les thématiques parce que le modèle d'exploitation des données qui nous sont présentés راه هي داخله في l'accès aux données ولا لا؟ Je pense بان ما يعطيونيش هذا الشيء. Alors الله يخليكم هو bien sûr البارومتر هذا تابع des instances bien sûr USA Occident. فاور تشاينا قلت لكم البارح اور تشاينا اور انديا راه غير عندهم لوباسيتي توتال لانفورماسيون ما كتوصلش اساسا ها واحد ثانيا ليتا يعني لا ريبوبليك ديك لا الشين هذيك سي لو بير من ناحيه ديال هادشي التواصل يعني 300 مليون هادشي vous pouvez le lire 300 millions qui sont les plus riches du monde et les autres sont كارثه انسانيه يعني c'est non plus un exemple à suivre. Il a vraiment valorisé l'humain et on parle de l'humain au centre. C'est pas l'exemple chinois et ça, c'est démontré dans les rapports. Donc on a un modèle qu'il faut suivre notre propre modèle. C'est un moyen de mesure. Même l'Occident. Je veux dire une chose. En 2013, la transformation digitale بداها Obama. لقطة واحد initiative. كان غيخرج له على الكارير ديالو كامل باسكو لي مليار كي اون تيتي ديبونسي في واحد السيت ديزون بدا اون بلاتفورم اللي هي كي بيرمي لا كونسوليداسيون بحال البورتفوي دونك لا كونسيبسيون ديالهم هو لا ترانسفورماسيون ديجيتال كوم اون ا دي سي ان انسومبل دينيسياتيف في لي زيتا تقريبا ولا في يعني في الناحيه الفيدرال ومن ناحيه ديال شاك ايتا عنده بوليتيك مي سي كونسوليد وكتطلع وكتاخذ البيدجي ديالها من الفيدرال وكتاخذ البيدجي ديالها من ليتا داكور سولون لي لوا دو الفيدرال تنهضر على لي زيتازوني واحد لو مومون بوركوا سا ايشوي بوركوا تو سامبلومون ماشي سا نا با دوني دو ريزولتا شوفوا لا ريلاسيون ما بين البوليتيك عاوتاني نرجعوا له لا غوفرن ça n'a pas donné de résultats, ça a donné des résultats, mais on n'a pas pu être capable de juger c'est qui le projet, quel projet marche et quel projet ne marche pas. La visibilité ما كانش عندهم في الكونغرس قالوا وقفوا عليه هادشي. D'accord? وقف وكانت كارثة يعني vraiment tout a été revu في هذا transformation digitale ديال la force la plus puissante في العالم. Les États-Unis. Donc, lorsqu'on parle des exemples, نجيبوهم بالنسب ديالهم نجيبوهم بلي كونديسيون ديالهم نعرفوا دو كوا اون بانش مارك اكو اسمح لي ما غاديش نتفق معك في واحد النقطه بانه سا مي في بليزير لان الاتفاق راه ماشي سا نو كري ريان لاشين الا سمحتي لي لاشين كانت جايو لو بليزير باش نحضر في واحد الفورماسيون معاهم درتها الخارجيه ديالهم دونك شاركت فيها وعطاتنا الفرصه باش درنا لاشين بزاف ديال المدن الجنوب الشمال كلشي دورونا داونا حتى للجنوب وطلعونا حتى لبكين ودخلونا دي فيل اللي داخل ديال لاشين دونك اون 2012 انا كنقول لك اون 2012 انا كنبغي نشوف سوسيالمون كيفاش الناس الميتي كان عندي الديفلوبمون رورال كنشوف وكنعرف الناس اون 2012 بريسك لو نيفو دو في ديالنا مع لي شينوا اون ايتي تري بروش اي دابا بدوك التقديرات ديالي فاتونا في النيفو دو في ديالهم فاتونا في التقدير في لافي ديالهم زعما كنشوف المغاربه كيفاش كيعيشوا راه ماشي كلهم مغاربه بخير ومزيان وهذا راه تطلع للجبل كتلقى واقع واحد اخر المهم ودابا ملي كنشوف انا من 2012 كنشوف كيفاش الامور كيفاش مشات لينا والناس اللي حضرت معاهم قالوا لي غير العام اللي فات جاو 2011 وشافوا في ظرف عام كيفاش لاشين شوفوا ils ont remarqué l'évolution en une seule année. Donc je devine en 2020 قرانا مع 2012 donc le monde va basculer
vers هذاك تما غادي يولي لو سونتر دي موند هو لا شين لاند وديك لا زون تما دونك سي بلو لوكسيدون هذا غادي نتاما سي فيغ سيغ القضيه هذه راه تو الموند يمكن العام اللي فات 2019 اول مره لا الصين دي ستاتيستيك اللي واقيلا il passe inaperçu بحال دابا البارح on apprend كاول مره كيحطوا ان روبو في القمر دخلوا صافي ما بقاتش لا روسي اي l'Union européenne كامل ولي زيتازوني ولا دونك دخلوا في هذه من قبل 2019 c'est la première année اللي la Chine a dépassé les États-Unis في le nombre de brevets d'invention في العالم la première fois اللي la Chine a déposé a dépassé العالم كامل عرفتي شنو dépassé العالم كامل في des secteurs particuliers في التليكوم il est en train le brevet يعني تدخلوا دابا تلقاو لي بريفي الكلاسمون ديال لي بريفي هواوي ياك تحتها تلقى اوبو كتسارى كتلقى هادشي راه خذوا انا جايب لا سورس جي اس ام تاخذوا هذا سي مزيان اللي بغيت نقول هو انه on dit pas que c'est pas une puissance économique اللي العالم كله غادي c'est clair c'est une puissance qui fait vraiment d'abord toute la différence انا جو دي الهضره ديالنا شنو كانت parce qu'on veut développer un modèle humain axé à l'humain. L'humain. Parce que c'est une grande question. Il ne faut pas voir juste les indicateurs et le soft power qu'on est en train de nous vendre. Chauffe, est-ce que les minorités sont respectées? Est-ce que la famine qui tue les millions et des millions de Chinois, et on passe à travers? Bien sûr, il y a des trucs في الديفلوبمون ايكونوميك راه الحماق ديال لا شين سي بلو انا تنقول لك في لي زانديكاتور في لي انستونس كاملين فين ما مشيتي سي اور تشاينا لان الا دخلتي لا شين سي بيزي برودكسيون فين ما بغيتي دخلتي لا شين سي بيزي مانتنون لا شين لوجيستيك في العالم الا درتيها دي كولور لا شين ميتريز اكثر من 75% الا قالت لك غدا من غدا وقف عليا هذا الشيء ولا دير روتار ديال سيمين نص البشر غادي يموت في لابروفيزيونمون فكر معايا في لي فاكسان فكر معايا في لاندستري فارماسيوتيك في كشي دو نيسيسيتي الناس اللي كيعيشوا به 75% ماريتيم لو سيركوي لوجيستيك ميتريزي بار لا شين maintenant il est en train d'acquérir le port d'Amsterdam il est en train d'acquérir la voie نهضروا مزيان منين جبتي لنا هاد الهضره ديال هذاك باش نحلوا شويه لا شين راه ضربه دوره من هنا وجايه كتشري في لي بور ولا شين ضربه دوره من الميديتيراني وجايه كتقدا كتسمعوا لا فوا د لا سوا طريق الحرير الجديد الى اون ترا داكيغير وماشي غير داك الشيء لا شين دخلت مع الباكستان ياك الباكستان دابا ديالها بريسك ايكونوميكمون دخلات ودارت الطريق هنا وراها كتسارى pour normaliser pour disons baliser الطريق انا راه كنهضروا على لا شين تقريبا لافريك ولكن راه كنهضروا على ان ديفلوبمون هيومان recentrer la question et on voit de quoi on parle 2012 كنقسم لك بالله الا غادي مع الناس وكنشوف قلت لهم هاد لاشين الا مشات تخرجت غتاكل العالم كنقسم لك بالله في 2012 كندوروا قلت لهم الا مشاو تخرجوا مشينا فيه انا واحد القضيه بارابور لا بارتي داتا pour la Chine. De photos, d'identité, etc., qui sont très avancés. Donc sur la partie, ils sont très avancés. Sur la partie open data non critique, ils sont très avancés. Ils font du open data qui est la partie open data critique ou la partie information, l'accès à l'information. Donc c'est là peut-être dans les indicateurs, c'est là où ça dégrade la notation. Parce qu'après, chaque notation, il y a une sorte de logique d'elle. Qu'est-ce qu'on met comme coefficient de pondération pour chaque volet. Donc clairement, je suis d'accord que la Chine est avancée sur des volets de data, notamment la capture de données. Ils capturent énormément de données pour des raisons de besoins, on va dire... On a évoqué l'autre fois le social qui
Ouais. un marché de données énorme. 2012 كانوا ديجا 2012 كانوا كيخلصوا الموبايل ماني La Chine est un pays athée et à travers son système de notation sociale et l'hypercapture des données, elle a créé un dieu qui va juger ces personnes à travers les données qu'elle capture. Elle va châtier et récompenser. Exact. À travers le score social de chaque citoyen, donc, et qui est basé sur les données capturées à travers les caméras, à travers les... Oui. C'est que ça a marché. Ça a marché parce que c'est la Chine, parce que c'est la culture de la Chine. Les pays asiatiques, juste pour prendre le contexte de la pandémie de pratique, les pays asiatiques, c'est des pays libres. Premièrement, les citoyens n'ont pas peur de l'État. Il y a une logique si ce n'est d'autorité, si ce n'est de confiance, au moins d'autorité. Exactement, culture de... المسألة الثانية اللي qui est importante, c'est que c'est des gens qui n'ont pas peur de la technologie. Donc, quand on lance une application, par exemple, pour donner un exemple, au Maroc, il y a eu dans la crise sanitaire, l'État a lancé une application pour dire وقايتنا. انا وعدتم السي زهير بان تهضر لهم على وقايتنا باغ لا سويت لان راه كان دغيغ راه عارف هذا المخاض اللي كان دغيغ. Mais indépendamment du contexte, après on peut discuter du contexte de collaboration, etc. Les faits, quand fait des aspects très positifs, quand fait des aspects négatifs. La réalité, c'est que nous, en termes de modèle de société, on a suivi un modèle, on est en train de suivre malheureusement un modèle qui est individualiste, où la donnée personnelle est quelque chose qui est importante, où la méfiance est de mise entre le citoyen et l'État. Et quand on est dans un système comme ça, la possibilité de créer des systèmes immenses de capture de données, il est pratiquement impossible. Même pour des besoins vitaux, c'est impossible. Certes, pour des besoins non vitaux. D'abord, le Maghreb va lancer une application qui va permettre de dire il a un comportement citoyen, avec ça, tu vas commencer. Est-ce que vous pensez que ça va être adopté? Je ne sais pas. Moi, je trouve que c'est quelque chose d'utile. Personnellement, je ne suis pas contre le fait que l'État ou la collectivité locale récompense les gens en fonction de leur citoyenneté. Je trouve que c'est positif. ولكن واش l'adoption غتكون واش la méfiance ما غتكريش هذيك لا لوجيك ديال لا شنو عندهم مور راسهم شنو باغيين يديروا هاد لي دوني اش غيدار بهم الناس راه يقدوا يعطيو دي دوني ايمونس لان جو فيديو اللي ما عارفينش شكون اللي صوبوا ولا غير pour vous donner je ne sais pas si vous avez appris la dernière nouvelle par rapport aux données personnelles une application d'horaire de prière elle vendait depuis des années les données ديال la localisation ديال هذا السيا donc les pays musulmans. Muslim Pro, exactement. Donc, on fait confiance à toutes les applications possibles et imaginables. Voilà. يعني دابا فيسبوك وهذا ما كنهضرش كاع حتى الكبار بلا فيسبوك دابا غير تيك توك شوف تيك توك لي زانفورماسيون لي جون المغرب وديال العالم كامل علاش دابا الامريكان وقفات تيك توك باسكو ils ont vu qu'il y avait un danger par rapport à la donnée que la Chine collecte, parce que ça appartient à la Chine, que la Chine collecte à travers l'application TikTok. Donc ça, اسمح لي على parenthèse Oussama, je te laisse. الله عليك سي ندوزو شويه عاوتاني كوم سي برومي غادي نهضروا على لو موديل ديالنا مازال نديكورتيكيو شي شويه هذا وندوزو على لو موديل جلوبال ديال لوتيليزاسيون ديك لا chaîne de valeur ديال avec laquelle on doit disons produire de la donnée وحنا sans perdre de vue هذا لو موديل دابا هذا سي بازي على هذا ce que je vais dérouler maintenant. Petite synthèse de la Cour des comptes. Qu'est-ce qu'elle a dit la Cour des comptes? C'est très important. Je peux revenir sur un petit paragraphe du rapport établi l'année dernière de la Cour des comptes. Voilà, il est écrit en gras et en rouge l'absence de politique ou de stratégie d'ouverture de données. Il n'existe pas au Maroc de documents publiés sur la politique ou stratégie dans ce domaine. De plus, aucun document ne spécifie les jeux de données à publier ou les licences à appliquer. Seule la charte commune des portails Internet institutionnels, élaborée en 2012, a fixé parmi les règles obligatoires auxquelles doivent se conformer les sites de l'administration. Oui, la disposition des citoyens. En fait, c'est en partie, j'ai essayé de le résumer. Alors, bien sûr, comme l'image n'a rien à voir avec ce qu'il y a. Donc, l'étude, on va la voir sur les critiques, les daro, quelle est la stratégie,
كاين البوليتيك تيريتوريال كاين لو روتار كاين بزاف on va résumer غير l'essentiel pour passer sinon le rapport il est là mais حنا ce qui nous concerne par rapport à notre aide زيد alors une chronologie on l'a vu سميتو في hier ولكن هنا une date اللي نبغيو نركزوا عليها ça devient important c'est 2016 en 2016 c'était là disons c'est la première et la dernière fois c'est la première fois اللي كدار une étude en fait بداو les données après les efforts اللي داروا اللي قلنا البارح l'initiative ديال le gouvernement ouvert ياك gouvernement ouvert l'initiative اللي هذا donc داروا des efforts لان كانوا des briques qu'il faut respecter pour adhérer لديك لهاد l'initiative c'est une سناها المغرب وبغيت ودخلنا حتى 2019 ولا شي حاجه 2018 دخلنا لها donc هنا في 2016 بدات la mesure 2016 عقلوا عليها c'est une année particulière parce que après on va plus figurer في baromètre خرجونا حيت هما البارومتر كيديروا واقيلا شي une centaine de pays le mieux classés حنا الغالب الله بقينا اللور 2016 زيد alors هذا اللي هنا غير pour expliquer هادشي ما غتشوفوش راه غتشوفوا عندكم في هذا ولا je vous conseille bien sûr تدخلوا لومبل بالومتر version 2016 directement تشوفوا les critères ديال الكلاسمون ils sont très زعما représentatifs la confiance l'utilisation par secteur données sur le budget données على الجستيس données sur le secteur social واش هادشي كيتشاف واش هادشي كيتيليزا chaque fois كاين واحد البانوبلي دو كيستيون كومبوز زيد سيدي مراد alors لا خليها في لي كيستيون رجع فوالا critères d'évaluation شوفوا معايا هذا c'est un modèle d'évaluation اللي ناخذو la première question est-ce que les données existent chez l'organisme concerné سهله oui non كيفاش تجبد هاد لا دوني ديالك وكيفاش tu la mets à disposition كي دايره لا فورم ديالها لا دابا بدا في الاول قبل اللي كاين هو هاد لي دوني بعدا واش عارفينهم بحال دابا الاورغانيزم خص بعدا اول حاجه تقول له غير لي دوني اللي عندك اعطيني غير لي دوني اللي عندك عاد نشوفوا واش très bien عاد نشوفوا بعدا واش عندك ولا بعدا غير لي دوني شنو هما اللي ça ne vous rappelle pas quelque chose البارح اللي في اطار اللي كنا شفنا تنقولوا dans le cadre de l'exercice de leur mission ça vous rappelle pas quelque chose عقلتي البارح اللي كنا كنشوفوا procédure de demander de données قلنا شوف on ne peut demander une information من une autorité ولا une partie gouvernementale soit-elle ولا هذا الا كانت في حدود الاختصاص ديالها الوغ هذا المعنى هذا ابسون الا مشيتي عند موظف عند ريسبونسابل قلتي له اعطيني لانفورماسيون فلانيه او يعني في اطار اون دوموند دابا ها واخا ما سي ايفولي هذا تيقول لك اسكو تو ما لا ديسبوزيسيون راه سي ايفولي على طلبت منك جيت عندك هو ما يعطيلكش علاش انيميغي لي كوز علاش ما يعطيلكش في نظركم علاش ما يعطيلكش خليكم بلا بون فوا بلا ما تسيبوزيو هذا الصباح ونهار الخميس ايزون دو بون فوا واحد ما عندوش او عارفه ما عندوش ولا هو عارفه نسيبوزيو عارف علاش ما يعطيلكش شكون اللي يقول لي علاش ما عارفش واش عنده لوتوريزاسيون يعطيها ولا لا مزيان شنو حاجه واحده اخرى علاش ما عارفش واش عنده لوتوريزاسيون يعطيها ولا لا شنو ما عارفش ميسيون ديالو tout simplement ما عارف ميسيون واش ما عارف ميسيون ديالو اسكو دو با ريسبكتي لانتيليجونس نقولوا السيتويان والفونكسيوناتور ولا ما عارف ميسيون ديالو ولا عارفه هي كيلك شوز ولا مكتوبه فاغمون ما نظنش شي واحد زعما ما كاينش اللي ما عارفاش اللي ما يعرفش ما كاينش ما عارفاش لاتريبيسيون ديال هذاك علاش vous pouvez me confirmer الناس qui ont l'habitude de donner des données de transférer des données les instances internationales يعطيوك ديك لا دوني باسكو عارفين لا ديجا فيت اما كتجي شي واحد تقول له عطيني هاد لا دوني هو ما عمرو دارها راه كطرح له واحد البريز دو ديسيزيون واحد لو ريسك انورم كيشوف راسو من بعد ما عرف فين الصباح هو مسا هنا الله غدي ما عرف فين يمشي تخرج لك لانفورماسيون قول له شكون اللي عطاك الاذن تخرجها باسكو لا ليكتور ديالها خصها توت اون ليكتور لو طون ديالها والخرج الوغ دوزيام كيسيون خلي sont-elles mises en ligne d'une entité publique est-ce que le jeu de données est fourni dans un format réutilisable هادو شي سامبل ديالهم ماشي شي حاجه كثيره mais c'est vraiment beaucoup de on apprend beaucoup de choses est-ce que les données sont lisibles par la machine bien sûr كاين des formats اللي غيكونوا téléchargeables علاش كنا كنهضروا على granularité non est-ce que le jeu de données est disponible gratuitement
لان القضيه ديال لي جو دوني غراتويتو ماشي غراتويتو راه سا سو بوز هو كاينين ولكن باش بور لي هذا دابا نشوفوا يمكن مع السي زهير هذه القضيه ديال كومون اوتيليزي لي API كومون ديزون داونلودي اي télécharger l'information est-ce que tu peux quelque chose ou là et ça crée une différence est-ce que les données sont sous licence libre attention parce que c'est pas راه قرانا قبيلات السياسيين قبيلات قرانا une chose très importante ما كايناش شي حاجه كتوضح لك الا خديتي هاد لا دوني وديفوزيتيها est-ce que tu as le droit de la diffuser بعدا لان فرق ما بين جوتيليزي اون دوني بور ان رابور وناخذ الكونكلوزيون ونقول نسورسي راكم عارفين هادشي كلشي اللي دار غير شويه د الريشيرش ولا بريزونطا جو بو سورسي سورسي c'est-à-dire دير لا سورس مي واش عندي الحق نديفولغي لانفورماسيون حتى لو هادو لي انستونس انترناسيونال تيكتب لك في سيغتان دوني ان بابليشد هذا ديالنا ما تقلبش على الغرانيولاريتي ما تصدعش راسك ما نعطيولكش وهذا كاين دونك ما عارفينش حنا سي اون اوتر ريزون داك علاش ما غاتاخذش لانفورماسيون ما عارف ما كايناش شي حاجه دابا انا خديت من عندك لانفورماسيون وي دابا فرق ما بين جو برون لانفورماسيون وما بين اسكو جو بو لا ديفوزي اي لا ديفولغي ياخذوا لي زانفورماسيون من عند لي سورس اوفيسيال باغ اكزومبل عند لي ديبارتمون لي زادمينستراسيون بوبليك وتيديروها في لي زارتيكل ديالهم مزيان سي دو لا ديفولغاسيون دو لانفورماسيون ça ne veut pas dire بان الا ما تابعتش انا لو جورناليست هذا اللي دار هذا الشيء ça ne veut pas dire qu'il fait une pratique لان كاين اون لوا الا كنا كنهضروا على ايتا دو دروا ياك واش دابا ان جورناليست اللي غادي يجي يخرج لي خبارات على فلان كنتابعوا ديفاماسيون اش كدير وبزاف راكم عارفين بزاف الصحفيين راهم مليوحين اكو سي اون فو اكتيفي هاد لو بوين هذا الا كان غير في اون انتربريز و ديفيلغوتي اون انفورماسيون على لي ريسورس هيومان ديالك بارابور ا دي شوز سكري وغتمشي عليها فوت غراف دو جيستيون عارفينها خرجتي غير خدا بريم خدا كذا مشيتي فيها ولا عساك لي زانفورماسيون باش كنقول لكم سي با ايفيدون خص كلشي يكون مكتوب دو تيتر écrit noir sur blanc pour pouvoir agir pour pouvoir مكتوب لا نوفيل وغترجعوا لها الوا ديال لاكسي لانفورماسيون سي كلشي شفناها البارح اكزاكتومون شفناها البارح في لا فيرسيون ديالها طوطال راني هنا شوف هادشي كله بسيط انا جاوبني على هادي اللي نول بار هادي سو ليسونس ليبر نول بار غنشرح مزيان ما كاين حتى شي ريستريكسيون حتى شي droit de propriété qui peut s'opposer à son utilisation كتعطيك لو دروا فاش كتعطيك لا سي بي لا دوني تيعطيك لتحت سي غارونتي utilisé pour les fins librity ياك مخرج ولا دوني sans aucune prescription لا دوني مخرجه sans aucune prescription كيقدر يكون مخرجه avec une prescription semi libre كاينه مي sous licence libre خصنا نعرفوا لو نومبر دو دوني اللي مخرجين sous licence libre سنعرفوهم ونعرفوا لي دوني سو اللي ما يقدروش يخدموا ايور خصهم يتعرفوا ما تعرفوش لوتيليزاسيون اللي بيزي راه بور لانتوري يعني دو تو الموند هذه القضيه زيد المهم les autres questions vous pouvez les voir mais c'est pas alors la stratégie d'ouverture des données est-ce qu'il y a une stratégie d'ouverture des données ما عرفتش حد الان دابا التقرير لحد 2019 حد 2019 جو سي با واش موا كل موا خرج ماي جوسكا ماي باش نكونوا كلير جوسكا ماي ما عرفتش انا في هذا الكوفيد واش بقى لهم الوقت باش يخرجوا ان استراتيجي دوفيرتور دو دوني جو سي با لحد الان ما كايناش اون بارل ميم با كاين دي انيشياتيف كاينه اون لوا في بارتي دون استراتيجي اون لوا سي لو ريزولتا دون استراتيجي ماشي اون لوا اللي كيحرك اون لوا سيتين الوغ ندوزو الوقت كيسحبنا شويه الوغ لا ريفورم دو كادر ليغال كيدير لا ريفورم هذه سي اون كريتيك تري امبورطونت لان ليغال حنا شفنا هو اللي كيكونتري عباد الله واش نعطيك ولا ما نعطيكش انا خايف لان في الاخير لو ستاتيو كو احسن ما نعطيك والو احسن زعما شنو هو لو ريسك اناليزي معايا شنو لو ريسك الى افيك لو ريفو و لو ريسك دو دوني اون انفورماسيون اللي تقدر تخرج عليه بالنسبه لو ما بيرسيبسيون شنو لو ريسك لو ريفو شنو هو négligence il a négligé ses fonctions vous savez الاخرى راكم عارفين زيد
الوغ بغيتكم تعرفوا هذا لوبن غوفرنمنت لان الحمد لله اللي كاين. الوغ l'adhésion ديالو ليه سي il stipule beaucoup de choses. Elle est basée sur quoi? La transparence, d'accord? Donc خصهم يكونوا toutes les procédures de gouvernance واضحين للمواطن، واضح كيف في كوا كومون فوقاش هاد التكست دو لوا دابا حنا ديما خصو يكونوا واضحين pour pouvoir هو utiliser. Citizen participation يعني la participation citoyenne. Participer راه أكثر من juste être présent. Participer, c'est apporter votre voix, votre contribution. Participer en amont, en cours et en aval. متفقين معايا؟ قبل ما تعد التورتيه، قبل ما تعد في تحضير المشاركه في تحضير المقادير ياك نهضرها بشوميشه، الهضره المشاركه في اعداد التورتيه ياك، والمشاركه في اقتسام الطريفات من بعد فاش يوجد التورتيه. هذا هو لا بارتيسيباسيون سيتويين. Alors, technologie et innovation, le degré de l'infrastructure dialogue, les moyens, كيفاش كتحط les données, les plateformes dialogue, l'interaction, technologie est très important à le côté. Et puis l'accountability, c'est-à-dire est-ce que c'est راكم عارفين تفضل زيد. alors هنا سي هذه لا نوتاسيون المغرب، لا نوتاسيون راه كاين لي ريفيرونس تما في لي زانيكس ديال الرابور، هذه كاينه في لي زانيكس دو رابور. La notation du Maghreb par rapport les axes, les briques pour adhérer l'OGP. Donc, accès à l'information. هذه ماشي notation du Maghreb de critères, de ce qu'il faut au moins avoir 12 sur 16. D'accord? Donc sur 4, عندك هنا 3 points, 1 point l'autre. Publication de rapport de projet du exécutif, déclaration accessible aux tribunaux. هذه بالنسبه شتي هاد لي زاكسي هادو هما لي هاد لي ديمونسيون هما اللي تيكونوا ديزون كونسيديري بالنسبه لو كاد المغرب بوغ اديري سكيريس. هذا هما اللي نزيدو هادشي تقدروا تشوفوا. لو كاد لا تونيزي انا جاي فوق هنا لو كاد لا تونيزي باسكو il a commencé trop tard و il a adhéré plus tôt علينا. D'accord, 2017 il a adhéré donc il a mis. Alors qu'est-ce qui nous différencie ديال la Tunisie? C'est ça la question. La Tunisie كميشه 8 مليون كونتر شحال 35 36 37. Qu'est-ce qui différence? Qu'est-ce qui fait la différence? علاش هاد الناس داروا هاد الشيء؟ كمل وقف هنا. alors une chose راني هضرت عليها قبيلات. la Tunisie avec aussi يعني في لا ليطوندي جيوغرافيك ديالها ولا هذا غتدخلوا l'expérience tunisienne غتدخلوا دو رابور. لو رابور ديال اليونايتد نيشن ديال انيشياتيف الله يخلي يمكن على ياك لايراسيون سمح لنا نهزوا هذا الله يحفظك. دونك اون اكسكوز راه انا قلتها لوتر فوا تبارك الله عليكم اللي جيتيو في هذه الظروف هذه ça dénote d'une motivation et ça nous rend fiers حقيقه de vous voir ici à la présentiel في هذه الظروف هذه راه سي با ايفيدون زعما برافو لهذا لو ديزير لو بليزير دو جوا دابروندر. قلت بان ليكسبيريونس تونيزيان غتلقاو تيريتوريالمون غتلقى تجربه في تونس العاصمه غتلقى ان سميتو شي جماعه محليه تما عامله اون بلاتفورم بالمسائل ديالها وكما يجب. غتلقى في جهه صفاقس، غتلقى في سوس، غتلقى اون سوسيتي سيفيل كيمال لونغاجمون. تقولوا لي علاش؟ نتوما غتجاوبوني ماشي انا. ندوز لا خليك ابسونس دينيسياتيف دوفيرتور دو دوني لوكال. هذه جبتها مباشره باسكو سي لا ريزون برينسيبال سي كو لوكال هنا مقصوده ريجيونال. لوكال ريجيونال يعني لي ريجيون تعرفوا كو من ناحيه ريغلومونتير ولا باردون لو كادر ليغال جوريديك المغرب لي افونسي. لان فوقاش خرجت لا ريجيوناليزاسيون افونسي؟ خرجت لا ريفليكسيون الي لا تري امبورطونت مي لابليكاسيون ديالها من ناحيه يعني غيال مازال ما عطاتش. وهذاك علاش هاد لي زاسيز وهادشي كله دار سي ديجا اون دي راميفيكاسيون ديال هذه راه هي اسكونا. وهاد الصوره اللي كتشوفوا راه هي ديال لي زاسيز توني واقيلا فوقاش داروا 2019 لي بروميير زاسيز اللي دارت في اكادير. دونك لي بروميير زاسيز ودخلوا غادي تشوفوا ديسكوسيون وشوفوا شحال مره جات دوني. ديروا اون فريكونس ديال هاد لا دوني
شحال مرة l'occurrence ديالها et vous allez comprendre qu'il y a un vrai problème territorial, régional. Ou ما يمكنناش avoir de la donnée d'une façon centrale sans régler le problème territorial. Les directions d'abord تبارك الله نتوما vous représentez les directions centrales du Maghreb. ايوا de quoi parle-t-on فاش كنهضروا على les régions du Maghreb ou les communes هذا واش عارفين ولا اش كنهضروا ولا ما عارفينش واش من دوني واش نهضروا واش خصنا نعاودوا الفصاله ولا شنو نديروا يعني كاين بروبليم manque de promotion de culture d'innovation avec les données ouvertes. C'est encore, bien sûr, c'est une couche supérieure à l'autre. لأن déjà l'existence de l'information, نشوفوا هذا garder هذا في l'esprit لأن هذه l'innovation هذه la couche ما كتجيش fortuitement. زيد c'est moi. Alors topo, c'est encore هذا كاين في الرابور أنا juste هاد les sites اللي كاين هنا هاد les sources غادي ناناليزيوهم على حساب les critères données à réutilisation potentielle dans l'innovation. غادي تلقى لي دوني دو لا كارتوغ هادشي د المغرب لي دوني دو ترونسبور ان كومان لي دوني ستاتيستيك سو كريميناليتي هادو كلهم اون بو اوتيليزي نخرجوا منهم الذهب العجب pour informer la décision pour produire de la valeur يعني des business models peuvent être incorporés يعني شي حاجه سي très importante لا رجع رجعوا لهنا données à réutilisation potentielle dans le domaine social, données à réutilisation potentielle dans la reddition des comptes. Donc la transparence وهذا la source انتوما عرفتوها je vais pas me tarder là-dessus. Alors هنا c'est encore جبت هذا باش نعرفوا la critique اللي قرانا قبيلات notre collègue tout à l'heure ديال les jeux de données على ديك l'article ديال le manque ديال la stratégie. C'est pas spécifié دابا نشوفوا le topo ديال les jeux de données اللي كاينين ou la granularité dont on parle par secteur données cartographiques transport commun statistiques حتى هادشي اللي كاين هما داروا هنا l'inventaire وداروا l'état ديال les données. Alors هذا c'est une suite un des problèmes الكبار هو انه les formats sont non lisibles par les machines ou les machines d'abord. دابا اون بارل دان انفستيسمون مؤخرا الدوله حطات شحال شكون اللي يعقل على اخر فون دانفستيسمون ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال شحال تحط فيه 50 مليون درهم 50 مليون درهم تحط في هذا كو لانتيليجنس ارتيفيسيال وكي دي انتيليجنس ارتيفيسيال راه ما بقاتش فاكولتاتيف علاش كومون فا تريتي هاد لي نورم دابا نشوفوا بار لا سويت هاد لي بيغ داتا وهاد لي دوني sans avoir recours à l'intelligence artificielle. D'abord, nos amis des impôts, ils utilisent l'intelligence artificielle. D'abord, ils recoupent le comportement ديال profil, وكيشوفوا ياك l'assiette qui دايره c'est grâce à l'intelligence, c'est grâce à la machine learning, grâce à l'apprentissage par la machine. La machine apprend mais quoi? دمياطي. Il apprend quoi? Il doit avoir des inputs corrects. Il doit recueillir, doit recollecter l'information ما كايناش disponible. كاين ديال الكرابور. متفق معكم على القضيه ديال دي جي سيت على لي بي دي ار مي جوري ايمي حط لي ديك لي سورس ديال لي بي دي ار اون سي اس في ندير بهم لي ستاتيستيك انا قلبت وما لقيتش كشي كيفقس désolé de le dire parce que pour utiliser ديك l'information باش نتراسي غير كورب خصني 10 سنين كورب هيستوغرام ما عنديش لي دوني بروت tu vois et donc la multiplicité la multiplication ديال les rapports les formats illisibles ça rend la tâche très difficile très difficile c'est simple ولكن c'est un obstacle كبير بزاف alors données non publiées dans la exactement bien sûr هاد لا بريك هادي علاش جبت انا ديال l'initiative راه هادي من لي كريتيك ديال l'initiative ديال الغوفرنمون اوفر و on est en train de régler ça mais figurez-vous que le temps compte figurez-vous que راه حنا ماشي غير on doit être bien خصنا نكونوا bien régionalement خصنا نتكومباراو كاين ce qu'on appelle un avantage comparatif il a pris à la traîne même si on rattrape par la suite c'est un retard الناس ما كاينينش الناس اللي كانوا في حروب اهليه
باش تاخذ رواندا قلت لكم البارح بوتسوانا دي تروك اللي كانوا ودابا ils nous dépassent. Comment on va faire par la suite? شنو هي la part du gâteau ديالنا من le développement africain? Comment on va le récolter? C'est quoi notre présence في l'Afrique? On a une présence historique, on a des liens très importants. Mais si on peut exploiter, si on peut digitalement conquérir, je le dis, parce que Ramachi, ce n'est pas un mot méchant. Il a la capacité de le faire, on a le lobbying pour le faire. Si on n'épaule pas ça par une présence digitale, des plateformes là-bas, comment on va exploiter par la suite? تجيك la Chine طف دات كل شيء ميسا لأن درتي لا خدام لا الصين ولا لي زيتازوني خدام بالانفراستركتور ديالها خدام بالداتا سنتر ديالها خدام بلي تكنولوجي ديالها خدام بلي كومبيتونس ديالها وشنو بغيتي انت تجي وبلي نورم ديالها ما تنساوش قضيه لي نورم تري امبورطون دابا لا غير ما بقاتش ديال لا تكنولوجي ردوا البال on va confirmer ça par la suite la guerre des normes d'utilisation de cette technologie شاد السوق مشدود حتى هو راه تسد بمعنى غادي دير داتا سنتر ياك داكور شنو خصك باش دير داتا سنتر خاصني كدا لوكا خاصني لومبلاسمون خاصني السورس انرجيتيك خاصني الديفلوبمون يعني لا هادي خاصني بزاف د الحوايج مي شاك شوز ا اون نورم ا ريسبكتي وباش تريسبكتها خاصك تدخل معاك يا شريك يا تاخذ لاغريمون من عند هذاك يا اكريديتاسيون وصافي سالينا فهمتيو لو توبو دونك دوني ندوزو هادي اللي هضرنا قبيلات sous licence libre. Alors, sous licence sur laquelle un jeu de données est fourni n'est pas explicitement indiqué. C'est-à-dire, les utilisateurs de données ne peuvent pas être sûrs qu'ils ont l'autorisation de le réutiliser et dans quelles conditions. Il ما كناش عارفينها, tu peux l'utiliser. D'abord, le silence, عباد الله. كونوا clair. Clair. نهضروا d'une façon juridique. بحال اللي درنا البارح. Le silence, ça donne lieu à des interprétations. وهاد l'interprétation, حنا عندنا on n'a pas le common law بحال les États-Unis اللي لا جوريسبرودونس كتحكم فيها عندنا une loi française نابوليين جايه من دي تكست والغياب تشريع في فراغ تشريعي كيخلي لك الباب محلوله لتوت لي هادي وشنو كيحكم فيه التكست اللي كيا الكبير داكوغ يجيب شي تكست واحد اخر سوبريماسيون يقول لك صافي هذا الشيء راك اللي كدير كله دونك خليك انت كتخدم مي لا ما عجبتينيش بديك الشيء اللي كدير الله يعاون وهذا سي ان بروبليم كي اون تراف انا باغي نخدم دي دوني اللي كي بوف اونتر باغ اكزومبل هذا راكم شفتيو مثلا لا بروميير ديزون لو بروميير اسي ديال لوفيرتور دو دوني ديال الكاداستر شنو عطات في الرباط حضرتي ولا ما حضرتي ولاش مي وي هاي انا درنا اوفيرتور حنا صدقنا في خدام الدوله حنا صدقنا في حوايج واحد اخرين دونك واش عندي الحق واش بين قوسين كيسكو فوز بونسي دو سا كان عنده الحق يديفولغي سي اون انفورماسيون بوبليك ولا ماشي بوبليك عجبتني لا سي محمد لانفورماسيون بحال ديك الشيء الكادنا كاين هو مستعد يتسد غير هو ما مسدودش دابا ماشي مشكل نعم كي خدام صافي غير خدام صافي لا لحيت الكاميرا عارف الوغ ما خصك والو خصك تحضر بحال هاد لا فورماسيون insuffisant de la publication. Alors, un autre problème qui entrave, pour ceux qui ont toujours indication, on parle données, information. Le problème de l'actualisation totale ou la partielle, c'est un problème énorme. علاش انا غادي ناكtualiser لك انت كتحسب ان انديكاتور كتخرجوا للناس tu publies الا دخلت معاك في الدوتاي ديال الانديكاتور غنلقى لك الدينوميناتور اكtualisé il y a 3 mois le numérateur actualisé une semaine. Est-ce que ça a un sens? Il y a un problème, l'analyse. Il y a un problème. Il y a des vrais problèmes. بعد ندوزو la discussion des politiques. بحال كنهضروا على التعويم وعلى كذا. واش عارفين اش كيقولوا الناس وعلاش وكيفاش؟ سي خليكم هذا راه هو كاين بيبليي ما غاديش وغادي تلقاوه نيت الريفيرونس في هذا. الوغ لي كريتيك راه كثرنا عليكم في لي كريتيك ياك. ندوزو quelque chose que j'aimerais partager قبل ما نساليو
Alors, هنا بغيتكم هنا هنا لو موديل غادي نهضروا عليه ان بو. الورد ايكونوميك فورم تفضل. لي كريتيك. La quatrième condition, بالإضافة لهذوك اللي ذكرتي, pour considérer que la donnée est ouverte, بالإضافة lisible par la machine ou téléchargeable زعما en bloc ou sous licence libre, كاين le critère ديال la gratuité. هو le quatrième condition. Très bien. هضرنا انا غير جي صوتي هاد لي كاركتيرستيك. عندنا 8 وزائد لا غراتويتي هي 9. كاين 9 حقيقه. لا هادو 4 اللي مسيتينهم اللي مامبليكا ليهم هذا الاجتهاد ديال لا كور دي كونت. 9 اللي غادي ندوزوهم دابا الا بغيتيو بالزربه وعاد نرجعوا لو موديل. ليدي تري امبورطونت ولكن على كل حال. الوغ هادو عندهم كومبليت بريمير opportune, accessible, exploitable, non discriminatoire, non propriétaire, libre de droit. وعاد gratuite. La question de gratuite. Parce que gratuité كاين فيها gratuité ما محداش لان l'information elle est là mais باش تاخذها خصها لو كو داكسي للبلاتفورم وبعد المرات تولي كي ترانزاكسيون ماشي لا دوني كاينه مي باش تجبدها هذيك علاش gratuité mais la donnée elle-même elle est gratuite. Donc هنا complète نقدروا ندوزو juste rapidement pour ne pas dire. Donc complète مزيان نفهموا هادو لان complète كتعطيني toutes les données sont mises à la disposition. يعني الا كنت كنعطي une thématique كنعطي التيماتيك كومبليت على لي دوني ما نعطيش حاجه ناقصه ما نعطيش شي واحد شي فرانكنشتاين داكور حتى كنعطي دوني على ان سيتويان كنقص اون بارتي تلقاو هذا الشيء تما. دونك لي primaire. Alors, le primaire, c'est-à-dire la plus grande granularité possible. قدرت نوصل par citoyen, قدرت نوصل par citoyen par région, قدرت نوصل لهذا مزيان disponible. ما نعرفش شي حاجه لان اي consolidation peut concerner une pondération et un choix. ما بغيتش لو شوا عطيني انا ندير لو شوا. هذا هو l'idée. La granularité, donc on a primaire, opportune, c'est-à-dire نخرجها دغيا ماشي حتى طيب تا نا با دو فالور تا يسالي والارض اللي في حيريه تولي بثمن نقدر عاد نخرج البقع اللي كاينين تما. اوكي هكا هادي داخله في ديك الشيء اللي درنا عليه البارح ديك ديلي ما ديلي داكشي. Les données sont mises à disposition rapidement que nécessaire pour préserver leur valeur. Accessible, donc les données sont accessibles plus grand éventail. L'accessibilité, les plateformes, c'est pas un grand problème. Alors exploitable, parce que l'exploitation, vous devez produire, en fait en général, vous ne produisez des données que sur demande ou là sur anticipation proactive. De façon, alors proactive, ça veut dire quoi? Ça veut dire que vous avez dans la tête une idée de leur exploitation potentielle. Si vous n'avez pas idée de ça, alors je vais de la donnée. ما يمكنش تخرج توت تقول لي حتى لي زوغير دونطري ديالكم للبيرو خرجتوا ما دي دوني علاش ما تخرجوهمش ولا لا سو سون دي دوني لو تو هذا ولكن كنخرجوا لي اكسبلوطا في دي دوني الطول ديالي سي اون دوني علاش غيدير بها دونك نفكروا بهذا الشكل لي اكسبلوطاسيون ديال اسكو سون اكسبلوطابل ou pas. Non discriminatoire, alors un non discriminatoire fait un مشكل شويه لان il renvoie à quiconque sans aucune obligation préalable ni inscription يعني ماشي على حساب الشوفه ديالك انت ومعاي ولا مع الاخر ولا في هنا ولا هنا. Il est accessible pour tout le monde, pour les citoyens lambda. D'accord? Il n'est pas aussi évident que ça. Il n'est pas aussi évident. Des données, c'est-à-dire qu'ils sont accessibles à quiconque. Exactement. Pour tout le monde, à quiconque, sans aucune obligation préalable ni inscription. بلا ما نعرف البروفيل ديالك. D'accord? ماشي حيت تقل من 18 ans كنقول اكزامبل ماشي حيت تقل من 18 ولا اكثر من 18 نعطيها لك ولا ما نعطيكش ولا باش تعرف سي كاينه باش تعرف.
كاينه سكون ابل لومبرانت ديجيتال كاينه عارف كل شيء ولكن ما عندوش حق يبلوكي واخا عارف كل شيء نورمالمون فوقاش كتعرف بان ديسكريميناتور ماشي فاش ما يعرف خصو يعرفك الا ما عرفكش علاش كنجريو خصو يعرفك باش يفاسيليتي عليك مش حاجه واحده اخرى باش يفاسيليتي عليك لي بروسيدور وهذا ولكن حتى من ناحيه ديال تكنولوجيكمون قلت لكم البارح لي بروفيل ديالنا سون بريسك واحد 70% سون بروفيلي اللي عنده دي كونت فيسبوك جيميل لينكدين معروف 70% واخا تبغي تكري ان اوتر كونت في لينكدين فيسبوك غادي يعرفك لان الطريقه ديالك باش هذا بروفيليك 70% يجيبك 70% يجيبك انا جو فو راكونتي واحد لانيكدوت حقيقيه ان بارون في لي ايتازوني il reçoit من عند جو بونس جيميل من عند جوجل il reçoit في هذا ديالو ان كادو شنو هو تيقولوا له فوالا هذه هديه سي اون بريزنت لبنتك راها في الشهر ديالها السابع بنتو مازال ما راك عارفين هذا علاش هادشي قال السيد نوض قربالها كيفاش بنتي مازال كتقرا وكذا وهذه وبريغنانت ومشكله هذه راه مشكله اخلاقيه كبيره رجع عند البنت والو دا طبيب ما كاين حتى شي مشكل حتى شي حاجه علاش ils ont déduit من الكومبورتمون ديالها مع الكلافيي اللي كيشبه في الموديليزاسيون لو كومبورتمون ديالها ديال لي زونسانت في الشهر فلاني ils ont déduit que c'est une enceinte c'est une femme enceinte وصافطول سي بار كورتوازي بار شوف باش لي كاميرا باش لا تكنولوجي الى لا لي ويب كام ديالكم الصون انا متاكد البارح عطيت فكرني بسميها لا اسمها البارح عطيتها تنزل كيو ار درت دوني اوتوريزاسيون عطات لوتوريزاسيون لكل شيء ديال الكيو ار تو بونس بان الكيو ار عطوها لك فابور زعما هما الاسون لا دو ديفلوبي باش يعطيوك سي بيان سور كونتر بارتي بيان سور الكومبورتمون ديالك فوقاش كتنعس هذاك علاش ايماجيني figurez-vous que les messages اللي كيوصلوكم دو بوبليسيتي راهم مع لا كرونولوجي بيولوجيك ديالكم فوقاش كتنوض فوقاش اللي مولف كيسهر كيوصلوا حتى 12 الليل انا ما كيوصلونيش 12 الليل لي بوبليسيتي عارفني ما كنسهرش ناعس اكوا بون سي بارامترابل اكوا بون وعارفين اش كيصيفطوا لان لي سيت اللي كتدخل لهم يوتيوب اللي كتكونسلتي اللي هادي مصدع لي راسي بالويب ايكونوميك فوروم وشنو قال بن سودان شتي ملي كيشوفوك كتديفيلي وكتاريت ان بتي بو كيلكوز انستون نتفليكس لو فينومين نتفليكس كيعرفوا لي زانتيغي ديالك شكون اللي سي نتفليكس هذا الفينومين بداه سي فريمون تيبني على لي شوا ديالك بارامتريك غتبغي هاد المره يدخل اللي مولف يدخل يقول له جبد له هذا فلان هذا تفرج تقدا في هادو راهم راكم انت تو بي با دير لو كونترير واحد المره اون انكدوت واحد المره كنت باغي ندير كيلكو بارامتر كان كيوصلني دي شوز كي جينونت من شي ناس ولا شي حاجه بغيت نبدا ندخل دوك لي بارامتر ديال فيسبوك ما ليميتي نشوف شنو نقاد بقيت كنديفيلي وانا نلقى في واحد البلاصه في واحد لا روبريك كيفاش ممكن نرجع داك لي ريبرتوار ديالي ديال التليفون وانا نرجعهم وانا نلقى شحال من تليفون مشى ليا وشحال من كونتاكت وانا نرجع واحد الليستينغ دريف ما قالولوش علاش شنو لي سيرفيس اللي عطاهم باش رجع ديك الشيء كامل ولا لي سيرفيس ديال ترو كولر ولا كلكم واقيلا لا ماجور المغاربه انستالو ترو كولر عرفتي غير ما كنعرفوش عارف السيد كيتصل بيا كنعرفو منين تبارك الله مزيان اوكي شويه سمحوا لنا غير واحد لنا لو طون دو لا بوز دابا الوغ نون بروبريتير راه سي كلير نون بروبريتير اسمح لي استاذه نون بروبريتير ماشي سو ليسونس سي نون بروبريتير يعني ماشي ديال شي واحد ما خصناش نديفيزيو لي زانفورماسيون تيل كو دابا حنا عندنا اون اوتوريتي سي ان دي بي اللي كتديفيني لي كاتيجوري ديال لي دوني بريوريتير هذوك بروبريتير ما خصهمش يديفيزيو ليبر دو دروا راه دازت غادي نوقفوا هنا جوست عند هذا لو موديل هنا هذا الموديل هذا ما غاديش ندوزو لابوز لان كثرنا شويه لا دوز عاوتاني على الصباح ومن بعد غادي نتكلم لكم على هذا لو موديل دوزو لو فرونسي ديالنا احسن نتكلموا على هذا لو موديل هذا شويه لان جو فو بيان كو فو بارتي افيك سا هذا لو موديل في الراس باش تعرفوا كومون الي اكسبلواتي دو تيتر اكسبلواتي لا دوني ليبر ياك كو سوا بوبليك ولا نون بوبليك كاينه ان دوني كي يروندي ليبر من عند البريفي
par leur volonté تيحطوا les données وهذا حتى هي utile. Comment on peut envisager tout ça pour créer de la valeur. تفضلوا